Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ shiˍ 30 pun, 60 pun, 100 pun nawꞈ la ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve lehˬ, teˇ nyi le le maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ hpehꞈ tuˬ lehˬ, teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te jawˬ leh, chi hk'e nyi ma taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ dawˇ shiˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve, hk'aˬ kaˬ lo g'a k'ai cawˇ ve, ngaˬ hui te cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e ve nyi ma cawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu shaˍ te shaˍ maˇ maˇ nawꞈ maˇ la leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, g'aw maˇ peuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve chaw hui awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ.